Aphrangsi North East Today News kelang arat don aphan seme kardom pipachor preklo, kardom. Pini abirta thanbang nelimen Sami Mirdan Phangchopi, tangte non birta angton pen arjupon ik tha. Jirikindeng Langsomepi polling station along APHLC Central Committee lapen Baithalangso LAC atum pen kahumri dam. La Kasirkep Amreng constituency keparlo Langsomepi polling station along APHLC Central Committee, Baithalangso LAC lapen Amreng CC atum chelangsi kahumri dam. Labangso kahumri dam ahut APHLC Baithalangso LAC along amaiphu Bikram Hanse lapen APHLC Central Committee Organizing Secretary Kursing Timung atum chetongdun. Labangso amei APHLC Amreng Constituency Committee amaiphu Lovelin Hanse pensi mei chariponlo. Labangso amei along kevangjilang arni kosonsi APHLC party la-an sose kepangtangpon nangjima pu alam Langsomepi arat atum pen chethanponsi ingsamjin pen mei pachunponlo pu pherangke athengno nangpachinidun. Jirikindeng pen Carmel Tisso report, North East Today News. Kang dak Amreng arat aphan. Nelitum kachesong abangke khei aphansi kachesong, keduk kelak aphansi, heme jangre aphansi kachesong pi. Athe Karbi arat aphan, keduk kelak aphan BJP atum kether kehap pen abangke ington nangpo. Ington nangpo abangke lahenlo. Kevangji arni tarik 1 pen abangke Karbi Anglong kedo-an a-LAMPS atum sang kangthan abang ington nangpo. Ingtonte pulo tangte nelitum ke a-LAMPS tin sa aphan atum kiri tale basai klem nangkokpo. Athe APHLC keduk kelak arat, lapen BJP along keduk kelak arat aphan sang kangthan abangke nelitum ke chechak un-e lagi. Athe jongsi laso sang ingthanbomlang, ingtontelang pulo tangte nelitum ke aron ateng pen alanglitum aphan jail thap nangkok-i. Pini labangso message neli Amreng arat aphan pachini tekanglo, lapen BJP along kedo Karbi atum aphan pachini tekanglo. Athe alanglitum pulo sang nangthanpetji, BJP a-meeting nangdunde pute pini nelitum labang kali kipu-i. Nelitum ke BJP along kedo Karbi keduk kelak arat aphan atum sang linpho kethan apot ta kepalong-i aphansi nelitum ke sai kedengponpo non abangke. Lapen non labangso aron ke lake nelitum lake pathik kali, APHLC atum lake pathik kali, lake Indian government si lake kepathik tang do. Anuttin aphan ta sang linpho long nangji pu ke Indian government pensi lake, central government pensi lake kepathik tang do. Lapen alanglitum pulo bosta rakdak, bosta anam, labour anam, konatlo circular kedo ke, ave ke. Lasi lahai alam BJP atum abang ington nangpo. Lapen non BJP atum ningkan 10 Karbi Anglong nangchari-etlo. Pini arni anta tovar mesen ave. Lang kejunlong avarsai mesen ave. Sakuri kelongdun abangphu ave. Contract kelongdun abangphu ave. Kelongdun komatlo pulo tangte angtan pen kevang keche-eso atum. Pulo tangte Karbi Anglong lake development kali. Ke development ke hala Bihar pen kevang atum aphansi pa-develop pi lake. Halatum aphansi contract kipi, halatum aphansi sakuri kipi. Pulo tangte Karbi atum konatlo ke development? Inglong aso atum konatlo ke development? Lasi lahai development jongsi ilitum klemji pulo tangte APHLC nangkejapon J I Kathar alongsi ilitum, alang alongsi itum dun nangpo. Alanglitum thekser abangphu, alanglitum aning keme ahokpet abangphu. Lasi lason abangphu alongsi itum cherapdun nangpo. Pini arni BJP atum ningkan 10 nangchari-etlo seta autonomous state pavan thekthe. Lo, Karbi Anglong akesung keboi pen alangtum pajok thekthe. Lapen non PGR, VGR alam ta ningje nangkokpo. Neli Tuliram Ronghang aphan challenge. Nangli ke labangso PGR, VGR ke eviction klemklelo pusi neli pini labangso amei pen alang challenge lo ke. Jongsi alang challenge undet pulo tangte neli APHLC si klemklelo ke. Alangli jongsi klemdet Uttar Borbil lapen dak Phelangpi Kheroni along jongsi alangli eviction klemhaidet pulo tangte neli APHLC pen amatsi neli klemklelo neke. Neli klemklelo, athe alangli klem-etlo ke. Lapen paragraph 2 sub paragraph 7 kechesen amen ingthan-etlo pulo tangte neli ke APHLC pen amatsi klemklelo, neli hem dojoipo, neli business lo klem rongji. Puthak nanglitum penang an a-organization asong atum labangso aphuthak non anta chesong bomlang, nanglitum APHLC pen aphrang kedamtang an nanglitum chesonglo bonsitame non pini pen abang bong ingsamri asonsi theklong la nanglitum laso ke ingsam pilo ri pu. Kalilo tum ke. Nelitum aron pensi kachesong. Athe election kehai atumsi labangso PGR, VGR ke eviction klem thekji ke ante. Lasi ilitum jongsi ahokpet eviction paklem-i pulo tangte APHLC aphan nangpahai noi. Chiklo jon angbongsi itum eviction klemdetji ke. Lasi BJP atum mintune ta latum eviction klem haihe lapen klem un-e. Athe latum ke high command alam charjuvek nangji. Tuliram Ronghang ta alangli aning kehang pen klem un-e. Amarsing Tisso ta alangli aning kehang pen klem un-e, alangli keklem un ke halatum kopima ketoi. Halatum asakor si alangtum pini an ta klembomlang. APHLC atum ke mane asakor pen le itum APHLC karjap kali. Nelitum nening hang te, nelitum jongsi power kevanglo pu tangte nelitum ke eviction kalilo ke CSO voter list ta ingthan lappo. Trading license ta ingthan lappo, voter list ta ingthan lappo, lapen land patta kedo-an ta. Kedamtang ladak Doctor Himanta Biswa Sarma kevang ahut kaningje tekang ladak PGR VGR alongle along ke airport si selam rongpo. Labangso aphuthak ko-anlo nanglitum kachini ateng pen? Neli ke labang lang ko-an chinine sita. Ale doji? Ale Karbi Anglong. Ke lake kedo aphanlo lake halatum amena jongjong ale pini longji ma aphan cholo. Athe lake isi adrama chot pusi neli birta nangpinon amonit. Athe PGR VGR hala chesok-olo mati di. Halaso kepangsami aphansi laso asai keklem pusi neli birta longlo lake. BJP atum asi nangthan lake. Neli ma lake ningje le BJP atum asi labangso report nangpi lake PGR VGR kepangsami aphansi labangso asai keningje kang pusi pu. Lapen non isi ilitum kechini nangji abang ke Karbi Anglong arat ke BJP aphan ke aning kechethe avelo. Alangtum Orunodoi tho, job card tho, ration card tho pu pen ke Karbi arang rengre pu abang ke Karbi Anglong arat ta chinilo. Lasi non kevangji arni ke alangtum aphan ke APHLC along kedo Karbi arat inglong arat si alangtum aphan parem pulo ke. Athe isi alam ning chibi nai BJP atum pulo. APHLC ke ningkan pharo le election thur ta haihe pusi alanglitum kaningje. Lasi BJP atum le arnam kali. BJP ke arnam kali, kehai kerem ke lake arnam si thik lapen mo arnisi halaso apor ilitum chethan nang BJP atum aphan, lasi pachinilo, kardom. Dokmoka Rasinja Aklam along non akimi Inglongpho KSA, Karbi Student Association along akimi kechepahaipon maiphu lapen kongchunbang atum aphan kangthum karni lapen karcho ajaimei kedengpon. Howraghat Regional Committee pen paterpi ponsi Jangmi poni phai 27 arni Dokmoka Rasinja Aklam along non akimi Inglongpho KSA Karbi Student Association along non akimi maiphu lapen kongchunbang atum aphan kangthum karni ajaimek mesen pen kepamanpon. Kedamtang Tekelangjun along kepamanpon ingdeng 52 Annual General Conference along election padoponlo. Labangso election kepadopon along puthot ingvaipon pen kachepahaipon lake President Budho Terang lapen Secretary Barnabas Killing atumsi chepahaiponlo. Alanglitum haidet pen along along sitame kangthum karni ajaimek dengponbomlo. Lasonthotsi Jangmi poni phai 27 arni abangke Howraghat Regional Committee atum pen paterpi ponsi Dokmoka Rasinja Aklam along sitame alanglitum aphan kangthum karni lapen karcho ajaimek mesen pen pachunponlo. Labangso kangthum karni lapen karcho ajaimek kedengpon along aluhi aman pen kachetongdun lake Howraghat Regional Committee President Budho Terang, Howraghat Regional Committee Secretary Govind Milik lapen anparta kaprek kaprek ahavar along kedo KSA atum do-an lapente kethe keding atum chetongdunsi kangthum karni lapen karcho ajaimek kedengpon along ingsamjin pen pachunponlo pusi birta nangpale. Parokhowa pen Pansing Rongpi report, North East Today News. To aphrangsi pini dak nangchetongdun media korte atum aphan sitame chorolo. Pini nelitum ladak Karbi Lo Charli Asong Central Committee along non hejong nelitum aphan kangvaipon maiphu lapen kongchunbang kimi nelitum aphan pini labangso Regional Committee, Howraghat Regional Committee alongsi nelitum aphan nangdengponlo. Lasi pini ladak Howraghat Regional Committee amaiphu akehai Budho Terang lapen alangli along kacherapdun, kaike cherapdun kongchunbang akehai Govind Teron Milik, lasi Alanglitum aphan sitame choro pon parpiklo, lapen alangli team kedo-an atum aphan sitame choro pon parpiklo. Pini lapuson ajai mek nelitum aphan nangkebi pon thek apot, lapen nelitum aphan man nangkepi apot nelitum ning sang pon parpiklo. Lasi non kevangjilang dak KSA Howraghat Regional Committee along la-an sose kepangtangdunji aphan ke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen nelitum Central Committee, Central Executive Committee ahin pen nelitum cherapdunpo. Lapen dak Howraghat havar along mate labangso regional angkang along, nelitum labangso LA angkang along ko-an ma dak problems kedo-an, dak issues kedo-an sitame kaike sitame nelitum karjapdunji aphan, kachesongji aphan ke nelitum ready lo, lapen kaike ta nelitum Central Committee alanglitum alongsi doji. Lasi dak longle phelang alam pen danglok, ladak lo kecharli alam pen danglok, ladak arta kave pen piso ke-en penan kedo pen danglok, dak penang an kesung dak do. Lasi halahai along an sitame Central Committee pen kaike alanglitum along nelitum arjapdunji, lapen khei apharman kachesong hemprek lapen ilitum mai puta me pulo hemprek apharman lapen lo kecharli ahin dei, education abang ko-an ma kepaphrangji aphan ilitum pining la ke conference ahut nelitum resolution kedeng pon do. Lasi lason ni abang nelitum la ningkan hini angbong nelitum klem ponji. Lasi la hemprek apharman sitame ke hemprek kehangji a movement kepangtang ponji sitame nelitum klem ponji. Lasi ladak KSA Howraghat Regional Committee atum kedo-an atum sitame nelitum Central Committee nelitum mai pu lapen konchun abang atum along kaike tame alanglitum cherapdunpo pusi nelitum ningthe ponlo, lapen alanglitum sitame ladak penang an alanglitum along keklemdun a leaders atum an sitame dak amei pu pen danglok, konchun abang pen danglok, dak penang an kethe kere atumsi ke-onglo. Apotsi ilitum methang khei amei arbung pidak apotsi alanglitum dak keduk kesung do-an, issues do-an ta alanglitum arjap ponpo, lapen hadak abang Central Committee nelitum mat tame kaike ta cherapdunpo. Cholo, cholo, cholo. Believer Eastern Church Riso Ejang Ameipi ingdeng phli kechok kepaman pon. Bokajan Area Youth Ameipi Bidarson Ingti atum pen paterpi ponsi Sangti Hidi, Paklangso, Lakha 2 Sirvongmu LP School pathu aklam along ingdeng phli kechok Riso Nimso Ameipi paman ponlo. Believer Eastern Church Riso Ejang Ameipi kedamtang niphai 25 arni pen pangcheng ponsi niphai 27 arni kejutsi rat ameipi paman ponlo. Bangso amei kepaman pon along kangvai pontang speaker mate thanbang Reverend Father Ajoy Tulsi Hari, Reverend Father Ruben Tokbi, Reverend Father Thangho, Reverend Father Adam Yachi. Labangso ameipi kepaman pon along theme mate athepi ke-en pon lake Thanpare ingdengpi 12 angdengso 1. Lasi nangriso ahut nangphan pinchong abang aphan chematha thunon. Labangso ateng pensi jumisen arnam alam than pajirmi pon. Lasonsi labangso Riso Ejang ningkan isek ameipi kepaman pon along prekjam prekjam amondoli Riso Ejang atum pen sitame langmesen kelun kekan paklang pon. Anparta labangso amei along aluhi aman pen kachetongdun local MAC Sangpi Kadam Terangpi, Mister Baburam Terang, APHLC Sarupathar ameiphu, anparta ke-ongdung kethe keding atum chetongdun pen Believer Eastern Church Riso Ejang Ameipi ingdeng phli kechok mesen pen paman pon. Arnam Langpi pen Dhorom Terang report, North East Today News. To choro parlo, nanglitum media abitung atum aphan tame. Lapuson nanglitum labangso ingdeng phli Riso Nimso Ameipi along nanglitum chetong pon, nelitum East West mate Diphu lapen Southern Diocese a-youth ahin pen nanglitum aphan kirupi pajirlo. Lapen pini nelitum ladak ingdeng phli four youth conference kepaman alamthe ke lapuson henlo. Nelitum aningkanvang ta lapusonsi prekjam prekjam adim pen pu nangbibom vangbom, nangbibom vangbomsi pini ladak Balipathar Sirvongmu LP School pathu aklam mate school campus along lapuson dak Bokajan area pusi nelitum la ahoklo, la Diphu mate Southern Diocese along pusonsi district mate area ason kachethak do, lasi nelitum pini ingdeng phli kepaman ke lapu East West believers do-an a-youth pen kachingnuksi lapuson pini angdeng phli pamanlo. Pini labangso youth chingrum amei along labangso thanbang lapen labangso theme ke konat pen en pon? Labangso theme ke-en pon ke lake Thanpare 12 angdengpi 1 along pensi en ponlo. Nang-ok kingjang ahut nangpinchong abang aphan chematha tha pu pensi la Riso Ejang aphan than pon-iklo. Pini labangso conference pen ajok nangli pen Karbi Anglong arat aphan message kepi. Labangso conference pen ajok ke lapulo Karbi Anglong arat atum aphan an message kepi kangtung ke lapu henlo. Nelitum Riso Ejang akai ahut prekjam prekjam adhorom punon, akhei pu non ta lapuson helo di, kepinchong abang aphan itum mek pen ketheklongle, kepinchong abang aphan itum arnam helo. Si arnam aphan ke itum chemathavek ne pu alamthe ke lapulo, girja kedun, lapen lapuson si arnam akam keklemdun, pen prekjam prekjam adhorom do tame, methang methang adhorom do, halatum sitame alang rengtik ahut ke arnam pen jongsi relationship ave pute pirthe okreng aphan akesung dokok. Lasi labangso enpon pensi pini ilitum kachopha speaker tame labangso theme si enpon iklo. Lasi labangso youth atum aphan tame aphrang kengkam kachijor masi nelitum mang pusi inghan klemponlo lapen pirthe mek pen ketheklong kepinchong abang ke lake ipei pulo, si ipei pu alam tame itum kacharjuponji aphansi bangphutin aphan tame Karbi Anglong arat aphan an tame lapusonsi chethan nangji aphansi pini labangso ami a-theme si enponlo. Nelitum la East West pen mondoli 150 ariso ejang ke chetongdunlo, along kaprek atum ke inut lapuson, te banghini lapuson do, la alangtum kevang kedam siksak chet atum ke komchetlo lapen kevang kedam aphan asap o akejoi atum abang ke ongdunglo. Pini lason thakthaksi labangso amei ason thakthaksi kevang aningkan semi lason thakthak nanglitum chalon ponji ma? Oh, labangso aputhak ke nelitum aningkan abang si dengponpo. Labangso aputhak ke nelitum pesangselo. Tangte pini birta kelang si ingtonpon-ikoklo, dome thakme, kardom.